Zafer nedir yiğitler? Nedir baba? Bir vakitler ulu kağanlardan biri bir tepeye çıkmış. Karşıdan gelen düşman ordusunu izlemekteymiş. Düşman ordusu o kadar kalabalıkmış ki Kağan'ın ordusu düşman ordusunun karşısında bir avuç karınca gibi kalmış. Kağan'ın arkasında duran kaygılı veziri de Kağan'ın geri çekileceğini düşünerek Kağan'a eğilip sormuş. Ne yapmayı düşünürsünüz Kağan'ım demiş. Kağan misli misli kalabalık düşman ordusuna bakmış. Ben bu kadar düşmanı nereye gömeceğim onu düşünürüm demiş. Zafer, düşmanı nasıl yeneceğini değil, nereye gömeceğini düşünerek başlar yiğidim. Ancak büyük hayalleri olanlar zafer yolunda ilerleyebilirler. Hayaliniz ne kadar büyük olursa, siz de o kadar büyük işler başarırsınız. Söğüt kadar hayaliniz olursa, Söğüt'te kalırsınız. Cihan kadar hayaliniz olursa, tüm cihan sizin üstünüze gelse, yine de sizi o hayalinizden geri döndüremez.